outsider. Nii kirjeldas enda oma memuaarides tuntud baptisti vaimulik Evald Mänd. Paljud tunnevad teda ka kui kirjaniku Ain Kalmust. Mees 2 kutsumuses. Aga mis mees ta siis täpsemalt oli? Mis jälje ta jättis ja mida meil on temalt õppida? Tule kaasa ja saa teada koos minuga. Aga kõigepealt lähme Hiiumaale, kust kõik sai alguse. Ta on pärit väikeselt saarelt Hiiumaalt, kus on tegelikult pärit palju baptisti vaimulikke ja võib-olla mitte nii palju kirjanikke, aga siiski. Ta on sündinud Emmaste kihelkonnas Talus, mille nime ta võttis ka endale kirjaniku nimeks. Kalmu tegi sellest siis Kalmuse. 20. sajandi algus oli erakordselt kiiresti muutusi kaasa toov aeg. Ja see oli, ma arvan, väga põnev. Teisest küljest Tsaari-Venemaa aeg kestis. Olid järsud sellised, võib-olla meie mõistes natukene negatiivsed asjad, tugev venestamispoliitika, mis siis oli. Aga teisest küljest suurkoolide rajamise aeg oli juba varem hakanud, aga need inimesed 20. sajandi alguses said sellest osa. Väga paljud talud olid juba päriseks ostetud või ostmisel. Hiidlased olid selles natukene aeglased, sest mere peal sai teenida ja maa oli nii kehva, et väga ei kiirustatud. Aga oli tekkinud esimene põlvkond peremehi, kellel oli oma talu. Olid olemas juba omad vallad. Et oli veel küll mõisa aeg, aga vallad juba tõstsid pead ja inimesed ise korraldasid oma elu. Et see oli selles mõttes hästi põnev. Muidugi siis tuli Esimene maailmasõda, mis hakkas tekitama teistpidi suuri muutusi kogu maailmas. Ja selles mõttes me saame nagu Evaldi elu jälgides kõigest sellest osa, kuni siis Eesti iseseisva riigi moodustamiseni, vabadussõjad, kõik need asjad on tema noorepõlve kogemused. Ja me saame aru, et ta on saanud hästi palju nii-öelda elu muutvaid kogemusi ja see on olnud võib-olla suureks baasiks tema kirjanduslikul teel ja ka tema usulise kasvamise teel. Et selles mõttes on see tõepoolest hästi põnev aeg. Oma esimeses memuaaris Kadunud saar kirjeldab Evald Mänd koguduste liikumist Hiiumaal nii, et ärkamisliikumine haaras nii laialdasi hulki, et koguduse liikmete arv kasvas kiiresti ja 2-kordistus paari aasta jooksul. Hiiumaal oli seega veel võimas noorte liikumine. Kevadel merejääst vabanedes, kui talvel pöördunute ristimine algas, ristiti vahel mitukümmend inimest korraga. See ei jäänud märkamata, toimiti ju kogukondades. Võib-olla see kogukondlik eluviis on siin üks võtmesõna, et Hiiumaal kestis kaua selline nii-öelda võiks öelda külakogukonna toimimine ehk ametlikult talude päriseks ostmiseks see aeg hakkas muutuma. Aga inimesed toetasid töödes ja tegemistest üksteist ja see tähendas, et nad olid ka väga kergesti üksteise arvamust kuulavad, arvestavad ja see oli hea baas mitmesuguste vabakoguduste tekkeks. Aga samas olid meil ju ikkagi sajandite pikkuse kogemusega kirikud, Luteri kirikud nüüd juba ja ka Evald Männi esivanemad olid tublid luterlased, aga mitte kuidagi fanaatilised ega eriti silmatorkavad. Aga ta ise kirjeldab, kui teadlikult, targalt ja hästi tema ema oskas talle nii-öelda voki kõrval kogu selle piibli ette jutustada, et seda ei saa olla väiksest peale juba selgeks. Samal ajal, kui õigeusu kirik kanda kinnitas, ehk siis 1880. aastatel, jõudis Hiiumaale ka baptism. Ja baptism oma olemuselt, mulle tundub, sobis hiidlastele sellise kogukondliku elulaadi toetuseks natuke paremini. Seal olid teistsugused viisid, kuidas Jumala juurde võib-olla läbi jutlustamise jõuda. See ei olnud just kui sellise mõisakäsu ja teisekeelse ja meelse kirikuõpetaja niisugune surve, vaid see oli inimeste endi kogunemine ja nende endi hulgast välja kasvanud meeste
kuulamine. No seal anti isegi naistele sõna, et oma usulisi kogemusi jutustada. See oli mingi uus asi, aga see ei olnud päris uus Hiiumaal, sest 18. sajandil juba oli meil väga tugev vennaste koguduse või hernhuutlaste liikumine, mis siis uute selliste tõusude ja võib-olla madalseisudega oli ka ju jõudnud 20. sajandisse välja. Et meil oli selliseid nii-öelda tagasivaate võimalusi, kuidas üheskoos toimida. Usulise pöördumise elas Evald läbi ühel talu jumalateenistusel. Seega tema kooli ja usutee sai alguse Hiiumaalt ja seal särkamise vilju on tunda Hiiumaal ka praegu, mitu põlvkonda hiljem. Koolitee viis edasi Keila vaimulikus seminaris, kus ta paistis silma nii oma kirjanduslike annetega kui ka laialdase üldse isiksusliku pildiga, nii et ta sobis nii jutlustajaks kui ka kirjameheks. Meremehe elu, mida ta koges, see aitas tal paljugi ette valmistuda selleks, mida ta hilisemas elus tegema hakkas, sest ka jutlustajana ja kirjanikuna pidi ta palju reisima ja kahtlemata on nii jutlustajale kui kirjanikule vaja muljeid ja kokkupuuteid paljude inimestega. Nii et see noorpõlv on tema jaoks olnud kindlasti see ülesehitamise aeg, millelt ta siis suutis edasi minna ja oma suuri tegusid teha täiskasvanueas. Ta elas sellises pingeväljas, mis minu jaoks on tuttav, vaimuliku ja kirjaniku selline rollijaotus, nii ajaliselt kui psühholoogiliselt kui igas muus mõttes. Ka Eesti kultuurimaailmas oli natuke sellist halvustavat suhtumist usku ja usklikesse inimestesse, mida siin-seal on ka Ain Kalmus või Evald Mänd oma mälestustes meelde tuletanud. Nii et natuke oldi siin nagu kahe tule vahel, et ühest küljest ka selline traditsioon, mis ikkagi soovis keskenduda usule, aga teiselt poolt ka see vaenulikkus, mis sealt kultuurimaailmast natukene rohkem võib-olla kui mõnel teisel maal vastu vaatas. Peale kooliteed Keila baptisti jutlustajate seminaris veetis ta mõned aastad Ameerika Ühendriikides ülikoolis. Eestisse tagasi tulles leidis ta mitmest ametist, lõi pere ning Tallinna Allika kogudusse teenima asudes tegi ta seda koos Oswald Tärgiga. Selles mõttes on huvitav, et ta on põlvkonnakaaslane Oswald Tärgiga. Ja mõnes mõttes on ta nagu, et seda peaks lausa uurima, et kuidas need saatused on mõjutanud neid nii vaimulikena kui muus plaanis. Sest Tärgil minu teada oli ka see võimalus, et äkki läheks ära. Ja Jumal selgelt kõnetas teda, ja ta jäi siia ja tema teenimine oli siin ja ta nagu selles mõttes vabakiriku ajaloos selline superstar, eks ole, suur õpetaja. Ja tegelikult Evald Mänd on sama suur, aga siis mõnes mõttes ka olude sunnil, aga heas mõttes ta kasvas vaimulikuna kusagil mujal. Ameerika kontekstis ta ju ei saanudki selliseks staariks saada. Kui nüüd lähtuda just Evald Männi enda mälestustest, siis kõige eredamalt on tal alati meelde jäänud jutlustamine. Ta räägib kõigi vaimulike puhul, olgu see ka siis Luteri kiriku vaimulik, õigeusu kiriku vaimulik või siis vabakoguduste vaimulik, ikka sellest, et kas tema jutlusel oli sisu, kas see haaras inimesi, kas see oli esitatud sellise sütitava kõnena või oli see lihtsalt selline formaalne käsitlus. Ta näited näiteks jutlustes on väga näha, et ta on lugenud, ta orienteerub kultuuris, ta vahendab seda kogudusele tegelikult. Ta on nagu väga sorav, ta luges kultuuri väga hästi ja selle kaudu ka jutlustas. Kui täna võtta näiteks Evald Mänd jutlustajana, see, mis ta kirjutanud on jutluse vormis, siis see kõnetab, ta on elus ja täiesti nagu kaasaegne. 1930. lõpus ordineeriti ta Kalju koguduses pastoriks ja seal see koguduse juhtimine jäigi tema viimaseks kohaks enne traagilisi ja segaseid sündmusi, mida teine maailmasõda ja okupatsioonivõimud tõid. Tollal Kalamaja, Kalju võiks siis öelda tänapäevaselt ja
ta on muidugi olnud mitmetes kogudustes ametis ja jaganud siis ennast ka noortetööga, nii et jõudnud välja ka siis koguduste liidu juhatusse, et tõusnud siis kõrgele oma ametis, oma võimeid rakendades. See esimene nõukogude aasta oli kindlasti selline, millest Ain Kalmus ja Evald Mänd on kirjutanud ka sellise suure õudustundega, võib öelda isegi hirmutundega, ja see on kindlasti mõjutanud teda siis 1944. aastal septembris lahkuma kõigepealt Rootsi ja hiljem Ameerika Ühendriikidesse, et tal on olnud selle esimese nõukogude aasta jooksul mitmeid ebameeldivaid kogemusi sellega, kuidas teda ennast on püütud arreteerida. Ja tal on õnnestunud paos olles vältida arreteerimist, aga need ülekuulamised ja kõik tõkked, mida tehti tema tegevuse jaoks, andsid talle muidugi selge märgi, et tema tegevust ei sallita nõukogude võimu ajal. Ja ta on palju suuremas ohus oma perega kui nii mõnigi teine inimene. Ameerika idarannikule jõudes jätkas ta tööd vaimulikuna, teenides ustavalt pastori rollis ja ka külastades Eesti kogukondi. Oma kõige tuntumad romaanid kirjutas ta just paguluses olles. Ta avastati mingis mõttes ju kusagil 80. lõpus, 90-ndatel, siis avaldati ka need raamatud, mis nagu paguluses on kirjutatud. Et see oli mingis mõttes nagu tema tagasitulek koju kirjanikuna. Et ma arvan, et see tegelikult ikkagi tõi ta fookusesse. Kirjandusloos on tal oma koht ju olemas. Väga tugev koht. Et kui me kujutame ette, et ei oleks teatud raamatuid, just ka piibliainelisi romaane, Prohvetit ja Juudast, väga põnev raamat, siis Eesti kirjandus oleks vaesem. Et tema panus selles mõttes, kui võtta ka tema ajaloolised romaanid, ka ristisõdu käsitlevad, siis kui tavaline käsitlus või selline teised esindasid seda sõda, vägivalda, tule ja mõõgaga usu toomist vägisi, siis Kalmus toob täiesti nagu teistsuguse vaate sinna. Tema käsitlus on hoopis teistsugune. Ta mõtleb selle üle, kuidas eestlane oleks võinud ristiusu vastu võtta, kui ei oleks olnud seda sõda, kui ei oleks olnud vägivalda. Ta pakub nagu teistsuguse vaate, palju avarama. Et ta läheb välja sellest nagu meie siuksest, ma ei tea, hästi mustvalgest paganlus versus ristiusk kontekstist ja paneb selle hoopis kuskile teise mõõtkava. Et see on ka täna üle lugedes nagu väga veenev. Ma arvan, et kogu see töö, mis ta tegi vaimuliku ja jutlustajana, see, et üks haritud ja ka kirjandusmaailmas sees olev inimene pühendus oma anded, mis olid tal tegelikult ju väga suured ja väga mõjukad jutlustamisele ja suutis selle läbi ka siis inimesi tuua usule ja nii kirikut kasvatada. Ma arvan, et see on väga suur panus ja me tihti võib-olla sellisest usuvaenulikust seisukohast kuuleme, et kirik ja haridus, kirik ja kultuur on lahus, aga siin oli näha seda, kuidas üks väga sügaval kultuuris sees olev, sügavalt kultuuri tundev inimene ja seda loov inimene suudab ennast usutavaks teha. Ma arvan, et see on see suur panus kiriku elu jaoks tema poolt. Aga miks kasutada pseudonüümi? Miks peita end teise nime taha? Kes oli Ain Kalmus ja kes oli Evald Mänd? Tegelikult pseudonüümi, miks kasutada pseudonüümi? Üks põhjus on see, et see on nagu mäng ka. Mäng identiteetidega. Ma ei tea, kas tal oli Kalmus ja Pintsak näiteks,
et ma võtan nüüd selle rolli, ma panen Ain Kalmuse, Pintsaku või Kampsuni selga, hakkan kirjutama. Sellised rituaalid on ka olulised. Et see eristab ära, et nüüd on see kirjaniku ruum. Et see mõnes mõttes psühholoogiline mäng ka, et ma kuidagi kaitsen ennast või panen raamidesse, mis aitavad mul fokusseerida. Selles mõttes on ta oluline. Selles mõttes ka, et kui sa eriti esimese asju kirjutad, siis sa ju avad ise ennast. Kirjanikud tihti on tegelikult pigem kinnise loomuga, introvertsed tüübid ja see teeb haavatavaks ja mängida, et see on natuke keegi teine, et see ei ole minu nime alt. See tegelikult kaitseb sind. Mine tea, kuidas vastu võetakse. Et selleks on võib-olla kasutatakse pseudonüüme. Võib-olla selleks, et äkki inimesed ei saagi teada, kes ühe või teise asja kirjutas siis. Ja Kalmuse jaoks oli see, nii palju kui ma tean, oli see, et ta tegelikult kartiski just nimelt usklikke reaktsiooni. Et mine sa tea, mis nad arvavad sellest. Et niisugune, ma ei tea, eriti toona, ma arvan, see eristused, mis on nii-öelda need kristlikud asjad ja mis on see ilmalik tegevus justkui, et kuidagi need piirid olid äkki rangemad. Ja ta tegelikult on ise kirjutanud sellest, et mine sa tea, mis nad arvavad. Ja ta pigem oli üllatunud, et teda võeti väga soojalt vastu just kristlaste poolt. Et tegelikult tema hirm ei olnud põhjendatud. Aga ma arvan, et see aitas tal kuidagi neid rollipingeid ka lahendada. Et olidki nagu natuke eri maailmad. Evald Männi kodaniku ja vaimuliku maailm ja Ain Kalmuse kirjaniku maailm. See on iga autori enda valik, kuidas ta siis ennast tunneb. Ma arvan, või ma pakun, et ta ikkagi tahtis natuke oma kirjaniku tööd eraldada sellest jutlustaja vaimuliku tööst, et ta natukene ikkagi oli ühes maailmas ja teises maailmas. Ja ta kirjeldab ka oma mälestustes seda, et ta püüdis tegelikult ikkagi kirjandusse minna terviklikult, et olla täielikult sees selles suures kirjanduses, et mitte jääda ainult kitsamalt usulise kirjanduse sisse. Kui Evald oli teerajaja kirjanduses, siis kus vajavad nüüd uued teed rajamist? Kirjandus on selline väärikas vorm. Aga kui ma väike olin, siis oli pigem, ma arvan, teatril see nagu paha natukene kuidagi renomee äkki. Ma arvan, et tänapäeval kindlasti meelelahutustööstuse mingisugused sellised väljundid. Tegelikult ma arvan, et see oleneb ka see, et mida sa teed. Väga okei on klassikaline muusika, see on alati olnud okei. Ma ei tea, kuskil Baptisti liidu kunagistel mingisugustel festivalidel, konverentsidel on olnud klassikalist muusikat ja orkester mängib ja see on väga okei. Aga kui sa teed mingisugust teistsugust muusikat, kui sa esined, ma ei tea, klubides ja tuled hilja koju ja nagu see maailm on, et ma arvan, et seal on mõne jaoks küsitavused, mitte kõigi jaoks. Võimalusi on palju rohkem. Mingid uued asjad ilmuvad ja siis sa tegelikult ei teagi nüüd, kuidas suhestuda. Tegelikult sa pead kogu aeg nagu ümber orienteeruma. Mis on selles mõttes väga põnev aeg, et tegelikult need vanad raamid ja piirid ei toimi. Tegelikult piirid ei ole ei tohi, ei ole kunagi toiminud. Et evangeelium toimib. Evald Mänd kui vaimulik oli inimene, kes suutis usu kultuuriliselt rikkana inimesteni tuua, kes suutis oma ande rakendada usu levitamise teenistusse. Evald Mänd oli hästi tark vaimulik ja suurepärane jutlustaja, mis puudutab kirjalikus vormis jutlust, siis võib-olla parim, kes Eestis on, ja ma ei mõtle üldse vabakiriku konteksti, vaid laiemalt ka. Ma arvan, et ma ei saa lähedalegi. Ain Kalmus oli kirjanik, kes suutis usuteemad väga selgelt ja haaravalt lahti kirjutada. Ja võib-olla ka mälestuste kaudu kõik need inimesed, keda ta eluteel kohanud oli, väga usutavaks ja elavaks kirjutada.
Ta oli täiesti ürga andekas kirjanik, ma arvan. Ta kirjutas oma esimese romaani 4 nädalaga valmis. Praktiliselt puhtalt. Mis räägib sellest, et ta oli väga andekas. Ja sellest ka, et see oli miski, mis mõnes mõttes oli vaimuliku paisu taga kinni olnud. Ja korraga tõkked tulid maha ja siis Et lihtsalt väga hea kirjanik. Traagilise saatusega kirjanik selles mõttes, et kuna ta elas paguluses, siis ta elas läbi ka selle, et ta oli oma keelekeskkonna kaotanud. Ja ühel hetkel ta, ma arvan, tundis ka seda, et ta peab vait jääma, et ta ei saa kirjutada, sest ta ei saa kirjutada nii hästi, kui ta tahaks. Ja ta ei ole elusa keele keskel enam. Ta ei ole kontaktis sellega sel määral, mis ta peaks olema. Nii et ilusa ja samas traagilise saatusega mehed. Selline mees ta siis täpsemalt oli, kirjanik ja vaimulik. Mees, kes oli pärit väikselt saarelt Hiiumaalt, aga kelle mõju on tunda siiamaani nii siin kui sealpool ookeani. Aga minu küsimus sulle ja mulle on see, et mis mõju plaanid sina jätta või mis lugu räägitakse sinust?